Mistor Muhibullah sáfore mari félai de aziya 4 bosór guzori giyé goi. Zibáre mari félai de, zin mastermind ókkol asé de asé, ítarare aijjó foijjonto kanunor muntu aníyore saza no de. Lekin noiya zibá niki ARSA hoódde tonzim asé, íbar fiçor uore tuli di baade asól hákikotore cufaibolla buli ore kucíc gorér. Sóiyi insáf faa foitto de, sóiyi insáf no far. Te onorálla aziya añí bicí zoruri kessú hóbor loi ere aiccí bái, inol fúno age. Tú añára ar ei zimimot zun asé, unor fokkóttu din falon goríbar agottú dawot dilam. Te íba edase dawot dito zibáre di feçai íbare hoiyé de bóle, eçe házzer hóor de den naki bou aner den hoiyé bóle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya tarík óilde 23 tarík Disembor 2025, aziya din óilde mongolbar. Hóbor ziyán niki onoráre zanai de asé, yián khususan Mastor Muhibullah sáfor babote Bangladecor zibá ITN News asé de asé, íbar mazé full video proof or sáte endilla beca beci yar age Mistor Muhibullah sáfor organization mazé member accíl de ítarattú emani report ókkol loi loiyóre video sáte endilla goríyore fura report zanaiyé. Te añí tú fúni fúniyóre onoráre zanai de bái enol. Te añí hono Bangla hotá hono dur buzí de eno no. Te añí zin buijjí de asé ín onoráre añí buzái diyum, ar no zani de ín onorá fúni no den hoilé tolottu comment diyóre aró buzái diba. Buijjó niya? Te hér incállah añára sidá cúru goríyum. Toi eçe foila cúruttu zibá niki video asé de asé, video de hoggúa tuli de dahá giyé wa. Toi eçe ziyán niki title diye de asé, title or babote age kessú hotá hoi. Zibá niki Mastor Muhibullah sáfore kún haraba goijjé de asé, zane mari félaiye de asé, yíanor zibá niki plan program banaiyé de asé, buzí faijjó niya? Mani íbare maribólla buli ore endilla internationally hísafe, yáni hokkán decóttu mili zuri endilla íbare mani plan program gorí ore endilla gorí ore maijjé. Ar íbare maijjé de eçe zibá niki Daktor Zubair hoódde asé, íba yó main ehem cíyar tákit fare. Yáto íba uggúa Bormar agent en hoiyé, ítara eçe hoiyé de dahá giyé wa video íbar mazé, title or mazé. Yar baade aró hoiyé de, endilla Mastor Muhibullah sáfore maribólla buli ore zin niki hodún kúni ókkol estemal goijjé de asé, íinore dui kisimor gorí hoiyé de dahá giyé. Ek kisimor óilde endilla zin niki yar age ARSA mazé kessú member ókkol goillil, ítara ARSA loiyóre goddari goijjé, ARSA mazé háini goijjé. Étolla buli ítarare ARSA ttu bair gorí diyé, yáto kessú ítara nize baze ARSA loi háini gorí neli giyé goi. Endilla member ókkol íinore estemal gorí baade zetará mara faiyé Mastor Muhibullah sáfore, ítara moóic íinore estemal goijjé en hoiyé. Ar kessú zagar mazé hoiyé de, eçe zin niki manúic maribólla aiccé de asé, ítara mugór mazé mask fini baade, mugóre bañdí baade, dahá no za de endilla siyara bondó bañdí baade, endilla matá mazé mani tikka ókkol diyóre, tikka hoilé nuwas foredde tikka no, mani zin niki hodún gunda ókkole de de tikka asé, dahá no za hono no hon endilla ariya. Endilla gorí zaiyóre maijjé endilla hoiyé de dahá giyé, buijjó né? Háir, toi aziya Mastor Muhibullah sáfore mari félai de 4 bosór guzori giyé goi already. Lekin Mastor Muhibullah sáfor family member ókkolor torfóttu aijjó foijjonto sual gorar mazé asé, Mastor Muhibullahre maijjé de yíanor insáf aijjó foijjonto no fa. Ar zetará niki kúni ókkol asé de asé, main mastermind zibá asé de asé, ítara baár kúle fak der, azadir sáñte, mozar sáñte lora sora gorér, en hoiyóre eçe hoiyé de motafe zana giyé. Toi yar baade bái enol ya lamba cura video mazé beca beci sual ókkol goijjé de asé eçe, zibá niki Mistor Mahbubul Alom Minar hoó de asé, reporter íbar torfóttu hoiyé de motafe ar maincé Mistor Muhibullah sáfor organization member ókkolor torfóttu hoiyé de motafe yó. Yáni Mastor Muhibullah sáfore maijjé de ar mara faiyé de zibá niki plan program gorí ore maijjé de asé, sirif Mistor Muhibullah sáf ekzon moijjé de no. Buijjó né, ziyán niki ekkán Rohingya koum nizor azadi loi, hók loi ore wapes Arkanor mazé zaibar ziyán niki ekkán acá borosa accíl de asé, yían uddú ek hotát íbar fúañti mari félaiyé en hoiyóre hoiyé de motafe zana giyé. Yar baade ar Mastor Muhibullah sáfore maijjé de zibá niki kúni ókkol asé de asé, mani zetará niki ehem suspect ókkol asé de asé, Mastor Muhibullah sáfore mari félai baade Mastor Muhibullah Rohingya ókkolor nam hoiyé de asé, ítarare already oinno ekkán decor mazé resettle goijjé de onora bekkúne hoi faro de hotá. Yar baade Mastor Muhibullah sáfore ziyán niki case asé de asé, yíanore investigation goríbolla, tahkikat goríbolla buli ore ziyán niki ekkán habos kúille de asé, yáto ze ofisar gua asé de asé, íbare mastor Muhibullah sáfor femili membar ókkolor torfóttu endilla already sual juab goijjé de, inor babote kessú hotá hoiyé. Yáni mastor Muhibullah sáfor zibá niki fua, zibár nam Hasmatullah hoódde asé, íbar torfóttu endilla hoiyé de motafe zibá niki daktor Zubair hoódde asé, íba mani Bormar ejent en hoiyére íbar torfóttu hoiyé. Yar baade aró endilla zibá niki mastor Muhibullah sáf asé de asé, íbare zedin maijjé de asé, buijjó niya, íbar ofisor mazé maribar hoó gónta age, íba bar kúle hoóre gil bóle, entu mani wapes ofisor mazé zaibolla bóliyore, zibá niki daktor Zubair hoódde asé, íbaye ana baiye, aha baiye giyari Mistor Muhibullah sáfore. Buijjó niya? Yar baade aró endilla mastor Muhibullah sáfore maijjé de éçe bútore boóut maincór eçe nam ókkol hoiyé de dahá zar. Yáni daktor Zubair baade yó hoggúa maincór ziín niki nam loiyé de asé éçe bútore ekzonor nam bóle Faruk, ar ekzonor nam óilde Murcid, ar ekzonor nam óilde Abdur Rohim, ítare Rokim hoiyére, Rakimalla Rakim hoiyére. Yar baade ar ekzonor nam óilde Muzammel, íbare mani Lal Badai hoiyére niki endilla mikká hoiyére dhake, Lal Badana naki ki. Yar baade ar ekzonor nam óilde Muhammod Siraj, ar ekzonor nam óilde Soiyed Alom, ar ekzonor nam óilde Nur Saba, ar ekzonor nam óilde Muhammod Rofik, ar ekzonor nam óilde Hoirul Amin. Te éçe ziín niki nam loiyé de asé onoráre aññí, iín daktor Zubairor, sorry, mastor Muhibullar fuaye already mastor Muhibullar kes tahakikat gorédde, investigation gorédde ofisar ókkol, inor already nam iín hoiyé de asé. Lekin kanunor muúntu endilla Bangladecór zetará niki tahakikat gorédde asé, ítara mani ítarar nam éçe nogola, serial, manúic ókkol ziín niki suspect hísafe les goijjé de asé, iínor mazé daktor Zubair óite ar só háñtzon maincór nam ziín niki aññí loiyí de asé yá, iínor éçe kes mani ziyán niki ítarar habos asé de asé, kesor habos, yíanor mazé nogola en hoiyére, mani mastor Muhibullah sáfor fuaye hoiyé hoiyére ódode, zibá niki ITN News asé de asé íbar mazé leikké. Te yar baade aró endilla sairgúa fañssúa Mistor Muhibullah sáfor zibá niki organization asé de asé, ar ARSPH zibá asé, íbar membar ókkol furana accíl, ítarar torfóttu hoiyé de motafe yó, foila foila ze thaimor mazé Mistor Muhibullah sáfor organization accíl, íbar mazé daktor Zubair hoódde íba no accíl, zibá niki Hafez Soidullah sáb tará endilla aró hoyekzon ítara membar ókkol accíl ehem hísafe. Lekin zibá niki daktor Zubair hoódde asé, íbare ekkán kiyóre zimmadari diyé hoi añáttu kiyal nai. Te zimmadari yían uddúa thaimor uore íbaye fura gorí no fare. Buzí faijjó niya? Yar baade aró hoiyé de motafe zibá niki Mistor Muhibullah sáb asé de asé, íbare mani mari félai baade already 4 bosór thaim inor mazé sair fañs bar anik fottí bosór endilla bodda bodda íbar yadgar din banaiyé de already social media mazé video ókkol añára tuáñra bekkúne deikkiya. Buijjó né? Inor babote yó kessú hotá hoiyé. Mani ze thaimor mazé mastor Muhibullah sáfore mari félai baade yó íbar jonazar mazé daktor Zubair hoódde íba no za en hoiyére ítarar kessú membar ókkole éçe report zanaiyé de motafe video mazé fúna giyé. Yar baade aró hoiyé de sair bar hañsé hañsé íballa bodda bodda mani yadgarir din banail de, inor mazé yó ARSPH or membar ókkolor torfóttu daktor zibá niki Zubair hoódde asé, íbare dawot dito gille mani dhahaibolla gille éçe íbaye hoiyé de bóle, éçe hone biya gorér niki, házar ba horódde niki, en hoiyére hoiyé bóle, mani íba nize no zade no za, aró endilla hoiyére daktor Zubaire juab diyé en hoiyére hoór. Te yar baade aró éçe report or mazé hoiyé de motafe mastor Muhibullah sáfore maribar 1 mac age endilla beci bar, bar bar endilla íbare endilla domki ókkol dil de asé bóle, ziín niki íbare mari félaibo hoi dhoilla bodhoilla hoiyére kiyólla. Te mastor Muhibullah sáb zibá asé de asé, íba Ruáingga koumor azadilla bóliyore beci mehénnot kucíc ókkol gorér, buijjó niya? Yar baade íbar nam mochúr ór, íbare fura duniyai siner, bolke Amerikar mazé zaiyére íte Donald Trump marle to zaiyére dola ói aiccé de endilla uggúa manúic. Te kessú maincóttu hótinna ricaríc, buijjó niya? Ricor zoriya mani ki nohó kurusi, ziyán niki manúic zibá mumika edde asé, íbare mani fissá félai diyóre, mani íbar kursir mazé oinno zone boibolla bóliyore mani kucíc goríyore íbare goijjé en hoódde eriya. Bolke report yíanor mazé hotá yían uddúa hoiyé de, endilla uggúa gobáiye hoiyé de motafe eriya, buijjó né? Mastor Muhibullah sáfore bóle fistol dóri baade fusár goijjé de, hóde kiyólla hóde tui mehénnot kucíc goródde hóde endilla fottí bloke bloke zai, fottí góre góre zai baade, mani manúic ókkolóttu dhoilla boilla suala sali ziín niki goródde asé, yáni Bormar militariye ziín niki Ruáingga koumore kún haraba goijjé de asé, yar baade decór mazé wapes zaibar babute, buijjó niya? Te iínoré bondó kiyá no gorór, buijjó niya? Iínoré kiyólla en gorór de no hoiyóre, dhoilla bodoilla mani, Rohingya koumor azadilla buli zibá íba mehénnot gorédde asé, wafes zaibolla, Rohingya koumor insáfolla. Te ze zalem ókkole mehénnot kucíc goijjé de asé, hondilla cúndor gorí goijjé só, ek til loiyóre duwá nicána hoduwá dhairek barabor goijjé. Rohingya koumor azadilla buliyóre duniyar fílor mazé mehénnot gorédde zibá asé, sóiyi goríyóre Mistor Muhibullah sábe goijjíl e thaimor mazé. Buijjó niya? Yar baade aró sáte sáte moidanor fílor mazé goijjíl de, ar górot asé aijjó foijjonto zibá niki ARSA hoódde tonzim asé. Ek til loiyóre dui nicána, ziín niki kúni ókkol asé de asé, ítara Mastor Muhibullah sábore mari, uçe moidanor mazé zetará niki gorót de asé, ítarar uore tulí diyé. Already onora hoi faro hon tará hondilla hondilla kucíc goijjé de. Ar ARSAr uore tulí donor wajá óilo de sirif ekkán. Malaysiar mazé ne hoçé uggúa Ali Soinna hoiyóre honnó uggúa asé diya, bolod goru uggúa ya. Íte WhatsApp mazé hodún, Mistor Muhibullah sábore kiyólla íte giya goijjé hono hobo domki momki dil de asé. Ítar domki íin loi baade, sida, Mastor Muhibullah sábore hone maijjé fusár goijjé hoóde, ARSA maijjé kengori hoi faros hoóde, añár báiyor hoóde folna Malaysiattú domki diyé. Te étella maincé uggúa hotá hoóde, théng sossoraile bóle e hát zane, gal sossoraile tañr tola zagói hoódde hotá endilla ya. Ali Soinna hoóde gal uggúa ya íte, ya kessú gal maijjíl Mistor Muhibullah sábore attack goríyore. Te Ali Soinna hoóde íte hono uggúa ARSAr member no, ARSAr mazé hono tar uggúa bái diyé de no, no ARSAre tiya modot goré de no. Buijjó niya, ó social mediar mazé WhatsAppor kuna sibi dóri dóri ore hodún gal wai goré de, íin goré diya. Te yíanor zoriya, tar zoriya, Mistor Muhibullah sábor báiye ARSAre tulí dilo diya. Lekin aziya foijjonto ehem honó ekkán sabut proof nai de Mistor Muhibullah sábore ARSA hoóde íba maijjé de yían. Buijjó niya? Toi Mastor Muhibullah sábore oinno zone maijjé de íbar kurusir fet baijjé de endilla maincé, ar Mistor Muhibullah sáb mochúr de duniyar zaga ba zaga siné de, ar kessú maincóttu hótin nari sari cóiye de, yar baade ar Bormar zalem ókkole Rohingya koumore maijjíl de, íinore íbaye zaga ba zagattú tulí dóre de, íinor zoriya, buijjó niya, ziín niki Bormar zalem ókkol asé, íin adde ar Mog Bormar ziín agent dalal ókkol asé de asé, ítara mili zuliyóre goijjé de wá yá ham yían wá. Buijjó né? Te tulár mazé haré de félaiye, ARSAre tulí de félaiye. Lekin aziya foijjonto honó proof nai wá ki. Buijjó niya? Te añí hoi fari, añí hóbor yían banai baade, bout zone bout dhilla attack goríba. Añí ziín niki hotá hoóidde asé, Bangladecor ITN news zibá asé de asé, íbar mazé zaiyóre onora fúno goi. Íbar mazé aró detailor sáte Mistor Muhibullah sábor organization zibá asé, íbar ziín niki ehem member ókkolor torfóttuno sida video sáte ítarar zubane hoiyé de asé, éçe fúni faribá, añí ziyán hotá hokkán buijjí de asé, ar yad asé, íin hoiyí de, buzá mazé bicí buijjí, yad bec nai de hísabe ziyán yad asé, yían hoiyí de onoráre añí. Te añí nize yó sai de yían. Mistor Muhibullah sáb hoóde íba uggúa Rohingya koumor azadilla mehénnot goijjé de besara, íbare ze maijjé íba ze óbo goi. Buijjó né, ze decóttu óbo goi, ze fathi óbo goi, íba ARSA ók goi, RSO ók goi, yáto onila ze honó decór ze óbo goi. Buijjó né, yáte Mistor Muhibullah sábore maribálla hátiyar dóri yáre estemal goillé yó, buijjó né, maroiya óilo de politician. Buijjó né, duniyar mazé ze honó decór mazé endilla hátiyar dóri yáre sirif bolor dóilla estemal goré de, maroiya óilo de politician ókkol. Onora zetará niki Hindi film tilim sóde asó, ze honó decór film tilim sóde asó, ze niki politic loi baza asé de film asé, íinor mazé honó uggúa politicianore zodi kessú gorá foredde óile, óto ze politic goráiye goré de, buijjó niya? Te háire ehón osol hotá onora demak olai buzí faijjó. Te háire onora eçé video tulóte attack no goríba. Añí nize yó sai de Mistor Muhibullah sábor insáf só hámaka. Íba ze óbo goi, ze gorábo gorók goi. Buijjó niya? Honó ite buli, uite buli, honó hotá nai. Buijjó niya? Háir, faille video re share goríba, ar guñça fúnte mone hoilé ITN News or mazé ere fúniba onora. Assalamu alaikum.